Yo tengo que cuidarte ahora porque cuando yo estoy durmiendo tú eres quien me está cuidando. Tú eres quien me está esperando en la casa cuando yo no estoy. Tú eres quien me da cólera, quien me da ganas de llorar, quien me da risa porque te saqué y ya te ensuciaste el día que te bañé. Porque orinaste y te orinaste en las manos porque sos tan pequeño y cortito. Por eso y muchas cosas más. No te enojes pues. Hey, chico, no te enojes, men. Come on, man. Come on.